Ya, oke guys, selamat berjumpa kembali. Ya, masih dari Tabe' le. Ampa-ampa io to duku dako' io. Sandung mamis to mi male palilingi dako' ke tae' pa nende tulo. Matias Musik di Mariali, Kecamatan Makale Utara, ya. Karena jaringan putus-putus, jadi ya sepertinya sebentar hilang, sebentar-sebentar hilang. Oke, ini lagi kita akan istirahat makan siang. Ini dagingnya sudah masak ini. Misa' tombagi te anunna, di meja te, ini susun itu. Daripada dipasusi dede. Diangka' bawang te dimali pani. Yo, na misa' tombai to. Misa' bawang to to. Na disindok rokko. Na iki la dianu pasusu nasi dede nama itu. Pasusu dede. Eh? Wah. Dipasadiamo tenda sende, mandi gitu. Wah. Oh, na sikapang, ender ko dolo. Masih ada RT, pimpin di teto mi temi. RT. Koordinator pilote kande lote. Tabe, keluarga, kita tondok. Pusara. Siraro tinde kapang, pada masa mencuri keluarga yang di bidang korban kena dan lagi di tempat. Tabe mi, ndete lan tuampa, menimpar konti piring anak. Tuduku. Ndete lan tuampa. Jangan sampai. Bapak ke. Pendeta lan tuampa dolo, mi tala. Ndete. Terka tim saya nggak malam ini putar ko Kurajong, Kurajong. Ada di bosku, tapi ya nggak tahu kenapa nggak live dari sana. Ya, mungkin karena situasi ya, karena di sana juga mah keadaan mencekam. Nah, antara Dedi Irdawan, ya, matumba mira tu keadaan inde tu kapun. Dedi Irdawan, ya, Dedi Irdawan di lokasi kayaknya. Tabe', tama perangi lako kita keluarga. Tanda ambe' te sola nasang ya, angkaran ni dilan. Mana sunna dia? Tanda ambe'. Angkaran ni dia. Mbara tu tanda ambe'. Tanda indo' te. Peserang pekula. Keluarga sini tanah te sola nasang ya. Ale mati te. Keluarga sini bussa te. Pantanai lilan. Keluarga sini bisara te. Tanda indo'. Tabe'. Tanda indo'. Tale ke, keluarga. Tangkarang kaleta. Ianta sa'dingi te gamara. Taringanan kaleta mai. Keluarga sia Ne' Rappa te sola nasang ia. Pesirampe Kulla'. Dero kasimin. Dari ne ngurusu dolo tu. Keluarga Ne' Tangke te sola nasang ia. Keluarga sia Ne' Ala te sola nasang ia. Keluarga sia Ne' Putu te sola nasang ia. Keluarga sia Indo' Duma te sola nasang ia. Keluarga sia Ne' Rate te sola nasang ia. Keluarga Bapak Siti damai Rate te sola nasang ia. Pengantar te sola nasang ia. Ale lano. To ma'parente te sola nasang ia. Ale lan, bimanni. To parange te mintu' sola nasang ia. Bai pada betul semangat. Mantama ko pitu kamu lantang to. Halo. Ya. Parokkomi to tu duku', mitai langngan te mai alang, te mai pondok. Iato keluarga ke denpi lao pattolloran. Maleko misa'. Ia lan te, ia te mai alang la mitiro langngan. Sipantangkomi. Saba' tang la kulandi duka inde. Sau' to napo. Tiroi protokol tama. Sound system. Beni kandita. Tiroi to. Rokko to pos. Perhatikan ni rokko. Umba masusi tu tongkonan Kak Punyong Ompit. Aduh. Saya kurang tahu. Saya kurang tahu, bosku. Ya, Ompit ke sana ji, tapi kayaknya ya nanti lihat saja di Sangalla TV yang channel 2. Ya, siapa tahu dia live dari sana. Tatorro sabara', dikua sabara' siaki. Siap-siap kami, saya berdekon, dan dalam ramu ni bersamayang. Ya. Susi mi to. Belanna kumua masara' duka mettampu tatenna. Tasabara' apa sola nasang. Mande mettang di dua. Kan sambayang. Perhatikan ne lako te mintu' alang lako sunu. Ta sipatama sipada bodo. Iya to kamu keluarga lo, masanduk tantang kami lo. Dami masanduk pepe. Oke, selamat makan. Yo, pada oleh mi. Ya, sambil siapkan. Sebelum kita siap bersama, orang-orang dalam kudus. Amin. Bapa dalam surga, kembali ke hari ini ya Bapa, kami datang menghadap hadirat-Mu, berterima kasih dan mengucap syukur atas berkat pemeliharaan Tuhan di sepanjang kegiatan kami pada hari ini. Kami yakin dan percaya, ya Bapa, bahwa Engkau senantiasa menuntun kami semua, memberkati segala pekerjaan-pekerjaan kami. Dan saatnya, ya Bapa, kami akan bersantap siang bersama, berkati makanan dan minuman ini, agar dari dalamnya kami memperoleh kekuatan baru, guna kami pakai untuk kegiatan-kegiatan kami, teristimewa untuk selalu memuji dan memuliakan nama-Mu. Allah Bapa, ampuni salah dan dosa kami, dan terima kami bermohon ini melalui perantaraan Putra-Mu Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Oke, guys. Selesai doa makan, ya. Makan siang. Iya to, itu lalu bako, karengana kami kalemi, mi disiapi manilan, mi bai mati, mi sipasanda duka lalu. Susi duka lako keluarga to, sitiro kami. Iya na ta emang mana di sana buku na ya, bang atau main na ta sibura-bura. Peserampe kula, susi mi ata. Ala dikua raka peserampe kula kela. Kamu duka lan tangnga. Matorro to duku raka pira mi kumande dagu duka dagu. Oke guys, ya, kita istirahat dulu. Kita istirahat makan siang dulu. Nanti kita lanjut lagi. Oke. Oke, terima kasih yang sudah menonton ya, sudah komen, like, dan share. Terima kasih semuanya. Kita lanjut lagi ya, selesai istirahat makan siang. Oke. Terima kasih. Sampai jumpa. Oke.